Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja tutvustan teile sellist äppi nagu Daisy the Dino, millega on võimalik programmeerimist õppida. Ta on mul juba siia iPadi alla laetud ja kui ma ta lahti klõpsan, siis mul on näha pealkiri, see tegelane ja on kaks võimalikku viisi, kuidas selle äppiga tegutseda. Free play mode võimaldab siis vabalt teha nii nagu ma tahan ja challenge mode õpetab mulle neid asju, nii et kui ma klõpsan challenge, siis mulle hakatakse õpetama, mida teha, see on küll kõik inglise keeles, aga aru saada. Nii aga ma lähen uuesti nüüd menüüsse tagasi ja valin selle free play mode, et teile näidata, kuidas see asi toimib. Siin on siis olemas erinevad käsud, mida saab valida ja lohistada programmi alale, nii et kui ma lohistan siia näiteks sellise asja nagu move ja klõpsan nüüd nupule play, siis hakkab dinosaurus kõndima. Ja ma saan siin movie puhul veel valida näiteks kas seda, kas ta kõnnib siis edasi või kõnnib ta tagasi. Siis on võimalik siin panna ta pöörama, turn, kasvama, grow, shrink on kahanema, jump on hüppama, roll ja spin on siis erinevad sellised keerutamised. Ja kui ma olen need käsud ära valinud, panen ta siin ilusti liikuma, siis minul ta praegu liikus, pööras ja kasvas. Aga et teha seda asja siis veel põnevamaks, siis on olemas ka siin sellised käsud nagu repeat, et kui ma tahan, et mingisugust asja korratakse 5 korda, näiteks, et ta läheb rohkem edasi. Nii, võtame ülejäänu ära. Repeat, korda 5 korda, mine edasi. Ja nüüd dinosaurus kõnib siis natukene pikemalt. Ja teine käsklus, mis siin on, on when, see on siis kui, et kui näiteks mina dinosaurust puudutan, touch, siis ta hakkab kasvama. Nii, ja kui ma panen nüüd programmi käima, siis algus on mul dinosaurus, katsun, kasvab, katsun veel, kasvab. Nii et neid nuppe kasutades on võimalik siis panna teisi igasuguseid erinevaid asju tegema.